1997, a Llywodraeth Lafur newydd Tony Blair yn camu mewn I rif 10 Downing Street. Ac fe roddodd y Llywodraeth hon gwestiwn ger bron pobl Cymru, Lloegr a Gogledd Iwerddon. A oedden nhw am y pwerau I reoli a deddu ambell beth dros I hunain. And it is a very good morning in Wales. Ac o drwch blewyn, 50.3% o bobl Cymru yn dweud ie dros ddatganoli. Datganoli, wel symud rhai pwerau o San Steffan yn Llundain I Gymru. A 2 flynedd wedi hynny, ym 1999, dyma greu cynulliad rhywle I wleidyddion greu cyfreithiau newydd y Mae Caerdydd. Tŷ Hywel oedd y siambr gyntaf, ond yn y dyddiau cynnar, ychydig iawn o bwerau oedd gan y lle. 2006, a dyma agor yr adeilad eiconig yma yn y bai. A gyda hynny, fe ddaeth mwy o bwerau, ac o'r siambr hon felly, i'r siambr hon. Nawr dyma ble mae 60 o'n haelodau Senedd ni yn eistedd, pob un sedd ag aelod sy'n cynrychioli eich ardal chi. A dyma sedd y prif weinidog, Von Gething ar hyn o bryd. A'r faint blaen yma yw lle mae gabinet yn eistedd. Gweinidogion, rheini sy'n ei helpu I redeg y Llywodraeth. Naeth ochr mae gyda chi'r gwrthbleidiau, y Ceidwadwyr a Phlaid Cymru a'r Democratiaid Rhyddfrydol. A fan hyn yw sedd y llywydd, Elin Jones ar hyn o bryd. A'i chyfrifoldeb hi yw I gadw golwg a rheoli'r trafod fan hyn yn y Senedd. Nawr wrth gwrs, mae hon yn siambr gyhoeddus. Mae gyda chi a fi yr hawl I ddod I wylio yn y galeri uwch ein pennau ni mae modd gwneud hynny. Ac efallai modd I gadw llyged ar y sawl sy'n gwneud deddfe sy'n effeithio arno ni gyd. Ers 2020, Senedd Cymru yw enw'r lle bellach, ac mae yna sôn mae proses yw datganoli, nid un digwyddiad yn unig. Ac I ni'n gweld hynny, o'r pwerau sydd ganddi, i'r siambrau, i'r enw hyd yn oed. Mae'n broses sy'n newid o ddegawd I ddegawd, ac ymhen 25 mlynedd arall, yn sicr bydd y lle hwn yn wahanol eto.